Pag may kailangan ako, nandyan sila para sa akin. Pag sila naman nangangailangan sa akin, nandyan ako para sa kanila. Mga Laray-ulohan. DILG may pahimatngon hi Unong han modus hin pira nga nagpapatapod ha mga karuyag magin opisyal han barangay nga matatagan hin appointment. Panhatag hin social pension, ginpilahan ha City Hall han Tacloban. Mas madagmit nga pagproseso han papeles iginpatapod ha LTFRB. Ngan usa nga parte han rehiyon positibo la gihapon ha red tide. Live tikang ha ABS-CBN News Center ha Tacloban. Ini an TV Patrol Tacloban. Maupay nga kulop, Metro Tacloban, Sinirangan Visayas, ngan bug-os nga kalibutan, kon diin abot an pwersa han ABS-CBN Tacloban. Maupay gihapon nga kulop ha mga tigpamati han MOR 94.3. Nagpahinumdom iton DILG ha publiko nga diri tumuod kon may-ada man naglilibot nga nagpapakilala nga mabulig ha ira para ma-appoint komo opisyal hiton barangay kon ugaring diri man madayon an barangay ngan SK elections. Sumala ha DILG, imposible nga scam la. Nagpapatrol, Jeanette Ruedas. May nakukuha nga mga impormasyon an DILG ha kaulohan sugad man ha pira nga rehiyon, bahin hin pira nga mga indibidwal o grupo nga nakikig-istorya daw ha mga tawo nga nagpapatapod nga mabubuligan hira nga ma-appoint komo opisyal han ira barangay kon diri man madayon an barangay ngan SK elections. An mga ini in nagkokolekta pa hin bayad nga natikang ha 200 pesos nga may kabalyo gihapon nga ID. In ginpatapuran hira nga hira an prayoridad nga in kaso magkamay-ada appointments it barangay elective officials, mahitungod kay diri kuno madadayon an eleksyon han barangay officials, hira an uunahon nga ma-appointed as barangay officials. Pagklaro pa han DILG, diri angay tumuod ha mga hini. Waray man gud nira gintatagan hin katugotan nga maglibot ha mga barangay para hini nga panuyo. Posible daw nga ini in usa la nga scam. Officially, an DILG waray mag-endorso, waray namon palisiya, waray magsugo hin mga tawo para kumadto ha mga barangay para hini nga panuyoan hini nga mga tawo nga magkolekta hin kwarta. Dugang pa han opisyal, ha pagkayana waray pa man ngani liwat memorandum o balaod bahin hiton pagpapinid han barangay ngan SK elections. Ha pagkayana, hulaton naton kon ano it aksyon it Kongreso. Kay kon ano man it proseso hini, mag-eleksyon man or by appointment, it aton Kongreso it magpapasa hin balaod nga maghahatag hiton mga patakaran kon aanhon pagbalyo hit mga barangay officials. Ha pagkayana, ginduduso han Kongreso an pag-ugsod han barangay ngan SK elections ha bulan hiton Mayo sunod nga tuig. Jeanette Fariola Ruedas, ABS-CBN News. Ha lain naman nga balita, sobra 4,000 nga senior citizen ha Tacloban iton ginlalauman makakakarawat han ira social pension yana nga semana. Tungod naman hiton kadamo, abre iton City Hall kutob ngada hiton Sabado para hini. Adi iton detalye hini nga report. Dida pa hiton Lunes, Agosto 7, gintikangan hiton Tacloban City Hall iton pag-release han social pension hiton maabot sobra 4,000 nga senior citizen ha Tacloban. An kada senior citizen nga listado in makarawat hin 4,500 pesos para hiton bulan tikang hiton Enero ngada hiton Setyembre hini nga tuig. Tungod hiton kadamo hiton mga makarawat ngan para magin organisado, ha mga barangay na ginhahatag iton claim stub ngan didto na liwat ha City Hall iton paghatag han mga priority numbers. Depende man ini han ginda-download han national government nga kwarta kay actually, an kuan gud hini, unta, quarterly. Pero kay depende ini han amount nga gin-download han region. Kay tikang man iton nga amon mga certificate of eligibility. Tungod liwat hiton kadamo han mga makuha hiton social pension, nakaasister naman iton iba-iba nga opisina hiton City Hall. sugad hiton City Health, CSWDO, City Rescue, agod nga giyahan hira lolo ngan lola. Iginpasabot naman hiton mangulo hiton OSCA nga hiton mga makarawat hiton ira social pension, adton mga indigent ukon waray gud lain nga pensyon nga nakakarawat. A senior citizen, 60 years old and above, who is sickly, frail, with disability, without pension, SSS, GSIS, or any other pension. Usa na hiton mga nakakuha hiton iya social pension hiton 75 anyos nga hi Lolo Gavino hiton Palanog han Tacloban. Bisan kon harayo tikang ha Palanog ngada City Hall, iya gin-ilob ini para makatagamtam hiton ayuda tikang hiton gobyerno. Bugas, basta pagkaon namon mag-asawa kay disable naman akon asawa. Pagkaon namon, papalit bugas dayon. Ini, ana, ada dayon ha merkado. Iginpasabot pa hiton City Social Welfare and Development Officer para maakomodar iton ngatanan nga senior citizen nga aada ha lista, kutob pa ngada hiton Sabado an pag-release hiton social pension ha Tacloban City Hall. Kutob ini Sabado, yana nga Sabado, open kami dinhi City Hall, 8 to 5, para matagan namon an hin claim stub adton waray pa nga aada ha master list, aada ha payroll, tapos makakuha hira han ira pensyon. Para naman hadton diri na gud makakaakos nga kumadto ha City Hall, mag-i-schedule iton CSWDO para ighatag ini hin personal didto ha ira tagsa-tagsa nga balay. Maupay pa ha Tacloban kay regular iton panhatag, pero ha iba nga mga bungto, dako nga problema iton pagtaga social pension hiton mga senior citizen. Kunta iton DSWD in makapanginano hini. Samtang ha Abuyog, Leyte, nagdumara naman hin Oplan Galugad iton mga kapulisan hiton Abuyog kasugbong hiton Public Safety Company ha Leyte Sub-Provincial Jail ha mao nga bungto kakulop hiton aga. Base hiton impormasyon tikang kan Senior Superintendent Norberto Tuason hiton Leyte Police Provincial Office, ha mao nga sorpresa nga Oplan Galugad, nakuha sakob hiton mga selda hiton mga priso an tulo nga cellphone, napulo nga cellphone charger, mga gunting, mga hinganiban, upod hin mga kutsilyo ngan iba-iba nga gamit han huygo nga Small Town Lottery kon STL. Pero waray naman nakuha nga illegal nga droga. Ini nga Oplan Galugad in kaparte la gihapon hiton mga pitad para limpyuhan hanuman nga mga kontrabando an mga prisohan ha probinsya han Leyte. Mas madagmit nga pagproseso hin mga dokumento, ini iton iginpapatapod hiton bag-o nga Regional Director hiton LTFRB yana ngadto hiton mga kliyente hiton buhatan. Ginreklamo man gud hadton una nga pira anay nga gintatambak iton mga papeles antes pa man igpadara ngadto ha Cebu para maproseso. Nagpapatrol, Jeanette Ruedas. Nauna na nga nagin reklamo han pira nga mga kliyente han LTFRB an mahinay nga proseso han mga papeles ngadto. Han hadi man gud in gintitirok anay an mga ini san-o ipadara ha Cebu City ngan maproseso. Yana ha ilarom han bag-o nga Regional Director han buhatan, usa ini ha mga nakatalaan tutukan han opisyal. Sumala han bag-o nga mangulo han buhatan, diri na kinahanglan pa nga ipadara ha Cebu an mga papeles. As much as possible, ma'am, ayoko nang nagtatambak dito sa mesa ko, eh. Kasi sign of inefficiency yan, eh. Pag nagtatambak dito sa mesa ko, I see to it na pirmahan ko yan basta kumpleto. Sagdon liwat han opisyal ha publiko nga diri na umagi ha mga fixers. Ilabi na yana nga ini in mahugot gud nga igindidiri ha ira opisina. Kaya lang naman nagkakaroon ng problema yung mga fixer kasi, ma'am, tatanggap ng pera and then just to find out, hindi pala sila mabibigyan. So, pupunta sila rito, iiyak-iyak kasi naibigay na nila yung pera. Pagkatapos, wala pala maibibigay sa kanilang franchise. Naobserbaran liwat nga iginbutang na in dako nga paskin bahin hiton pagpasabot ha publiko nga waray bayad an prangkisa, labot la han pira nga kabaraydan ha pagkuha han mga dokumento. Jeanette Fariola Ruedas, ABS-CBN News. Usa nga batan-on nga lalaki an ginaalegar rugby boy ha downtown area han Tacloban an lumukso ha dagat harani hiton Tacloban Port Area. Sumala han PNP, gin-intrimisan daw han kaupod hini nga iglabog ha dagat an rugby nga nakada ha mineral water. Sumala han nagpakakita, ginluksohan daw han lalaki an rugby nga nakasulod ha plastic kon diin igbusay na ini nga malumos. Maupay na daw la nga natabagan hiya dayon hiton mga kabataan nga nakadto ngan dayon nga nadara ha EBRMC. Naghitaas an ihap han balik manggagawa nga nagtratrabaho ha langyaw kon igkumpara hiton naglabay nga tuig. Sumala han Philippine Overseas Employment Administration, kadam-an hiton mga OFW in nagtratrabaho ha ASEAN countries nga kaalyado han Pilipinas. Nagpapatrol Jeron Pontirada. Mas durudamo an balik manggagawa nga nagproseso han ira dokumento ha POEA Tacloban yana nga tuig kon igkumpara han 2016. Base ha record han POEA, tikang ha Enero kutob Hunyo hini nga tuig, in nag-abot ha 2,961 an balik manggagawa nga nag-renew han ira kontrata, kumpara ha 107 nga OFW nga bumalik pagtrabaho ha langyaw dida han naglabay nga tuig. Sumala kan POEA Senior Employment Officer Miriam Balmosina, kadam-an han OFW nga nag-renew han ira kontrata in nagtatrabaho ha ASEAN countries nga kaalyado han Pilipinas. Mas madagmit man gud daw nga makatrabaho hini nga mga nasod ngan madali gihapon an pagkadto tungod han ASEAN integration. May-ada na kita mga OFWs nga nakadto as visitors, as tourist. Tapos may-ada na hira employment. Kay amo ito hira nga na-shortcut, considering nga it proseso man gud medyo madali kon magturista la hira. Basta ma-convince la nira it immigration officer nga turista gud hira, nakakalusot hira. Aminado naman an POEA nga diri tanan han mga OFW in documented o umagi ha eksakto nga proseso para mag-apply hin trabaho. An pira man gud daw ha ira in napakadto ha langyaw komo turista, pero pagtikaiha in nakakabiling na ini hin trabaho. Because hito nga agreement naton, hito nga aton ASEAN integration, kay it aton man gud primary purpose, kay ano nga kinahanglan nga ma-documented hira is the protection. Tungod hito nga may-ada man kita agreement between that countries, protected hira gihapon. Tungod han ASEAN integration, nagigin madali para han mga Pilipino nga makakadto ha Indonesia, Malaysia, Singapore, Thailand, ngan lima pa nga nasod nga kaalyado han Pilipinas. Sumala han POEA, nagigin oportunidad gihapon ini para han mga Pinoy nga makabiling dayon hin trabaho ngadto. Jeron Ponferrada, ABS-CBN News. Aprobado na han House Committee on Revision of Laws an balaodnon nga nagtutuyo igdeklara komo holiday an November 8 kada tuig komo Yolanda Commemoration Day. Durante naman hiton sesyon regular kakulop han Sangguniang Panglungsod han Tacloban, usa ini han mga igin-anunsyo tikang han buhatan han kongresista han syahan nga distrito han Leyte. Ginduduso han mao nga balaodnon an pagkaada hin special non-working holiday diri la ha Tacloban kundi ha bug-os nga Sinirangan Visayas kada Nobyembre 8, agod tagan hin iwag an mga aktibidad paghinumdom han mao nga adlaw. Ginduduso liwat ni Leyte 4th District Congresswoman Lucy Torres Gomez an balaodnon nga para han pagdeklara han Nobyembre 5 komo local non-working holiday ha syudad naman hiton Ormoc. Inin para paghinumdom hiton Ormoc flash flood nga naging kawsa hin kamatay hin por lo menos walo ka yukot nga mga molupyo dida han November 5 han 1991. Aprobado na liwat han Committee on Revision of Laws an mao nga balaodnon. Masunod, lalaki nga nagdaros ginpaslak ha prisuhan. BFAR may pagklaro hi hunong han duha nga oarfish nga nakit-an ha Southern Leyte. Masunod na ha pagbalik han TV Patrol Tacloban. Didto ha Samar ngan Eastern Samar, may nahitabo hin disgrasya ngan may liwat natad-an nga patay nga lawas hin tawo. Syahan didto ha Calbayog City, base hiton impormasyon tikang ha Police Regional Office 8, usa nga patay nga lawas hin lalaki an nakit-an nga samaran ha diversion road hiton Barangay Bagacay hiton mao nga syudad. Ginbabanabana nga aada iton pangidaron hini ha 25 ngada 30 anyos hiton mao nga lalaki nga nakasul-ot hin itom nga t-shirt. An mao nga lalaki nakagapos hin packing tape an mga kamot ngan may-ada duha nga igo hin bala ngan waray pangilalaan kon hin-o an ngaran ngan kon taga diin ini. Samtang, didto naman ha bungto han Quinapondan ha Eastern Samar, usa nga panel truck iton bumunggo ha usa nga waiting shed ha may junction hiton Buenavista hiton mao nga bungto. Nasabutan pa nga tikang ha Tacloban iton mao nga sarakyan ngan tikadto kunta ha Borongan City han mawaray an kontrol ha preno resulta han paghibunggo hini. Talwas naman iton driver, lakip na iton pahinante hiton mao nga panel truck. Dinhi naman ha Tacloban, lalaki nga parag-ayad hin ruba nga sapatos iginpaslak ha prisohan matapos nga magdurot hin alarma ha Gawad Kalinga ha may Cabalawan han Tacloban. Istorya pa hiton pira nga amyaw nga gintutukan hin pisaw hiton mao nga lalaki hiton anak hini nga babayi, nga siya naman iton rason hiton ira pagtawag hin pulis agod nga ini inigpadakop. Adi iton detalye hini nga report. Iginpaslak ha prisohan ha Station 2 hiton Tacloban City Police Office hiton usa nga lalaki nga usa nga parag-ayad hin ruba nga sapatos nga nakilala kan Chupi Luguasis matapos nga igreklamo hiton pira nga amyaw tungod nga nagdurot ini hin alarma kanina hiton aga ha Gawad Kalinga Village ha may Cabalawan han Tacloban. Nagbaribad naman ini nga magpa-interview. Pero sumala hiton nanay ngan bugto hiton suspek, nag-ininom daw ini ha sakob hin pira na ka adlaw, sanglit ini naman iton nagin rason hiton pagdurot hin alarma ha ira mga amyaw. Sumala kan Mana Rosario, duha na la nga anak iton upod hiton iya anak ha ira balay ngan masukot ini mag-ininom. Nakasabot na la hira kanina hiton aga nga nagtirok daw ini hin mga plastik ngan ginparuktan ha sakob mismo hiton gin-uukyan hini nga balay ha may Cabalawan. Gininom hito nga hard. Pira na ka adlaw? Pira na ka adlaw, mga 4 days na. Igin-istorya pa hiton presidente hiton homeowners iton ginbuhat hiton suspek, kon diin nakita pa nira ini nga nagsunog ha sakob hiton balay ngan gintutukan hin pisaw iton anak hini nga babayi. Sanglit, hira in nagdesisyon nga ipadakop ini ha kapulisan. Yung mismo man an sumiring nga tawag kamo hin pulis, siring ako, sige, matawag kami hin pulis. Kay ada kuno hiya ma-surrender han pulis. Kay siya ngani, an iya anak ba gintututukan talaga niya han kutsilyo. Kumita ka? Oo. Sumala naman hiton pira nga mulupyo, waray kunta problema ha pag-inom hiton ira amyaw, kon diri la ini nakakaarimutaw ha ira. Nakon ngani sagdon ha iya nga baya it pag-ininom, kay ito nga im sakit, ikaw la iton makakatambal, di ka ngan mag-ininom. Diri ka na makakita hin mga kuan, makakabati kuno han mga tawo nga nagkukuan kuno ha iya, baga naghahadlok. Nakatalaan naman nga pagawson ha prisohan iton suspek, kon in kaso waray gud magkainteres nga magpasaka hin pormal nga reklamo. Naaresto naman han operatiba han CIDG in usa nga gintutuohan kaap hin usa nga criminal group ha Cebu City nga tinatawag Toski Group. Ha report tikang ha CIDG, ginmugna nira iton entrapment operation kontra iton suspek nga nakilala kan Dennis Madriaga, alas 6:30 han kulop kakulop. Sakay hin bus tikang ha Cebu City tikadi ha kontra Tacloban hi Madriaga han maaresto han operatiba. Nakuha tikang kan Madriaga in duha nga kalibre 45 nga pusil, mga bala, sugad man hin boodle money. Nakuha pa gihapon dungan hini an ginaalegar marijuana tikang hiton suspek. An marijuana in gintutuohan may kantidad nga 60,000 pesos. Didto ha Samar, usa nga lalaki an patay ha buy-bust operation han kapulisan. Base ha information tikang ha Police Regional Office 8, nagbuhat kakulop hin buy-bust operation iton kapulisan ngan PDEA kontra kan Danrib J. Felices, pero dida han makasabot ini han presensya han otoridad, paspas hini nga ginpalarga an iya motor ngan nagpusil ngadto han mga pulis. Sanglit, nagpabuto liwat an operating team. Naigo hi Felices nga nadara pa hospital, pero waray na makatalwas. Base pa han impormasyon tikang ha kapulisan, may standing warrant of arrest hi Felices tungod han pagsupak han Section 12 and 11 han Article 2 han Republic Act 9165. Ha lain naman nga balita, sobra 100 nga mga recruit han Bureau of Fire Protection kon BFP an ginpailarom ha basic training para magin bumbero. Sumala pa hiton BFP, an mga bag-o nga recruit in igpapadara ngadto hiton mga municipal fire station ha rehiyon nga nagkukulang hin mga bumbero. Nagpapatrol, Jeron Ponferrada. Sugad han mga kapulisan ngan sundalo, an mga karuyag magin bumbero antes makasulod ha serbisyo in kinahanglan liwat anay umagi hin hugot nga training. An Bureau of Fire Protection in nag-recruit hin kadugangan nga 176 nga mga bumbero nga igdi-deploy ha mga probinsya para pun-an an kakulangan ha mga munisipyo, partikular na ha mga tay-aw nga lugar nga waray pa fire station. May-ada kita mga municipalities nga actually waray pa gud fire station, so nagkakamay-ada la kita hito dito hin personnel as monitoring. Ha compound han BFP ha rehiyon, nagpapadayon yana an paghag-id han mga bag-o nga recruit. 52 ini nga kababayin-an ngan 124 nga kalalakin-an an ginpailarom ha technical rope rescue training ngan basic life support nga magagamit nira durante hin may sunog. Hopefully, maka-recruit kita hin more para mabutangan liwat an aton mga, ma-augment an aton mga different fire stations nga mga kulang liwat. Importante an training han mga bumbero tungod nga hira an frontliner durante hin may sunog. Labot la hito, an mga bumbero gihapon an gindi-deploy han local government unit para mag-asister durante hin may kalamidad. Sugad na la dida han nag-agi nga Bagyo Yolanda, an BFP an nanguna ha search and retrieval operation han mga patay nga lawas nga nahianod han storm surge. Jeron Ponferrada, ABS-CBN News. Otro naman, nagpahinumdom an Bureau of Fire Protection ha publiko nga maghirot agod nga malikay ha sunog, ilabi na yana nga mapaso iton panahon. Kakulop duha nga magkasunod nga grass fire iton natabo ha Tigbao Diit, ngan didto liwat ha may Maharlika Highway, harani iton boundary han Tacloban ngan Palo. Sumala han BFP, harani 50 metros iton gin-okuparan hiton kalayo nga madagmit nga nagsarang tungod han mga laya ngan magmara nga banwa nga nagkada hiton ligid han kalsada. Pahimatkon hiton BFP ha publiko nga diri magsurit o magsunog hin basura. Likyan liwat iton paglabog hin upos nga sigarilyo ngadto hiton banwa tungod nga ini liwat iton kasagaran gintitikangan han grass fire. An aton mga housekeeping, good housekeeping gud, permi. Di na naton mga siyot kung pwede, kung aton masusuritan, ibutang la naton hin container nga diri hiya makakuan. Ha pagbalik han TV Patrol Tacloban, BFAR may pagklaro hi unong han duha nga oarfish nga nakit-an ha Southern Leyte. Ngan mga nahihilig ha chess, may-ada tambayan ha ligid han kalsada. Masunod na! Ha pagpadayon hiton aton mga balita, ha pinakaurhi naman nga shellfish bulletin nga ginpagawas han Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kon BFAR, nagpapabilin nga positibo ha red tide an Irong-Irong Bay ha Samar. Sanglit padayon liwat nga nakaisa an shellfish ban ha mao nga dapit. Igindidiri an pagkuha, pagkaon ngan pamaligya hin pangtion tikang hini nga katubigan. Kahugot naman nga ginbabantayan han BFAR an iba pa nga mga katubigan nga may-ada na history hin red tide, sugad man iton Matarinao Bay ha Eastern Samar. Matarinao Bay iton ginbibinantayan. Pero haros ini nga tanan nga mga bays nga may-ada naton, may history naton hin red tide, may-ada naton regular nga samplings. Otro naman nga nagklaro an BFAR nga waray kalabutan ha linog o anuman nga kalamidad an paghikit-i na liwat hin mga oarfish ha Southern Leyte. Nagpapatrol, Melanie Bingo. Diri nangangarayg sidngon hin tiarabot nga disaster sugad hin linog an paghikit-i hin mga oarfish. Ini an utro ginklaro han BFAR kahuman nga makit-an na liwat kakulop in duha nga oarfish ha Saint Bernard, Southern Leyte, nga nagdurot liwat hin kabaraka ha pira nga residente ngadto. There's no, ano, connection hiton nga, ano, hiton nga oarfish with linog. Dugang pa han BFAR, damo an mga factors o rason han paghikit-i ha haruhamabaw nga parte han dagat han mga oarfish ngan iba pa nga klase hin mga isda o marine species nga nag-uukoy ha kahiladman han katubigan. May-ada ngani nahinanabo ha ubos nga diri maupay para ha ira. May-ada gud nira possibility nga maggawas hiton dida, mag-look for areas nga magigin maupay it ira pag, ano, either pagkaon or an environment mismo. Diri pa naman daw nakakaalarma an paghikit-i hin mga oarfish. Diri gad kay tag-usa-usa man iton. Ngan hin may-ada gud iton nga natural nga may-ada ngani mabalhin. Iton maaalarma kita kun damo. Manunumduman nga temprano hini nga tuig, may mga oarfish liwat ngan iba pa nga hayop tikang ha kahiladman han dagat an nakit-an ha pira nga bungto ha Southern Leyte. Melanie Binco, ABS-CBN News. Iginlubong na kanina hiton aga an duha nga mga oarfish nga nakit-an ha Saint Bernard, Southern Leyte, kakulop hiton aga. Ginpangunahan ini hiton Bantay Dagat ngan Municipal Agriculture Office han mao nga bungto. Antes iglubong, gin-abrihan anay an mao nga mga isda para kunta makita kon may-ada ba kakaiba ha sakob hini. Pero waray nakita nga kakaiba ha sakob hiton tiyan. Gudman, nasabtan nga iton durudako nga isda in nasabtan nga babayi, ngan may-ada pa nakit-an nga mga bunay han isda ha sakob. Samtang lalaki naman an guruguti nga oarfish. Umabot ha 3.7 meters iton kahilaba han usa nga oarfish nga umabot hin 20 kilos, samtang 4.4 meters naman an usa nga umabot naman hin 50 kilos. Ha kahimtang naman hiton aton panahon, sumala han PAGASA, apektado han ridge of high pressure an Visayas ngan Luzon. Tungod hini, makakaeksperyensya hin madampog nga kalangitan upod hin local thunderstorms, o iton may-ada patsarang liwat ngada hin makusog nga pag-uran nga may kikidlat ngan durudalugdog an Sinirangan Visayas. Base naman hiton ABS-CBN Weather Center, 24 ngada 33 sentigrados an temperatura ha iba-iba nga parte han rehiyon. Magpapabilin naman iton pagkaada hin local thunderstorms, ilabi na hiton kulop ngada hiton Domingo. An chess iton siring pa hiton iba boring nga mulay. Pero damo gihapon iton nahihilig hini nga mulay. Man ngani, may-ada dapit ha Tacloban diin pwede makagmulay. Diin iba-iba liwat iton mga tawo nga imo pwede igkamulay. Nagpapatrol, Jeanette Ruedas. Ini an istanbayan han mga nahihilig ha mulay nga chess. Tungod nga haligid man han kalsada, dinhi iba-iba nga tawo an ira iginkakahibalag. Pero parehos an ira interes, an pagmulay han chess. An tag-iya hini nga hi Edwin in nahilig mismo han mao nga sports. Diin nakikigkompetensya pa ngani hiya han hadi. Champion naman gihap ako, mga amon mga ka-level, mga may-ada man level-level ito. Sanglit para ha iya an mao nga iya pwesto, in usa nga lugar na para ha mga nahihilig ha chess para mas mahag-id pa an ira talento ngan para na gihapon malingaw o ma-relax kon waray man ginbubuhat. Nagamit man gud hin timer an mga players. Sanglit baga-baga hin pressured gud hira nga magdaog. Kanan mga kuan nila, mga chess player, mahilig yan, mahilig mag-chess player. Mahilig ka mag-chess? Oo, mahilig. Maupay ini kay waray ini, kumbaga, diri ini may drugs, maupay. Makuan ini, may mga talent, eh. 10 pesos kada oras an bayad ha pagmulay ngadto. Pero ini in nagagamit ni Dennis para ha pagmintinar han mga gamit, ngan para na gihapon ha iya pan-adlaw-adlaw nga panginahanglan. Para ha iya, malipayon hiya nga ipinaagi hini nakakabulig liwat hiya para mas mahirayo ha mga magraot nga bisyo an mga batan-on. Jeanette Fariola Ruedas, ABS-CBN News. Nagpapadayon an kinada Sabado nga pagparisyo han ABS-CBN ha mga barangay kapamilya. Kon diin labot la han mga pamulay, nagpa-Zumba pa iton iyo kapamilya. Kitaon ta iton mga eksena kaupod iton aton barangayan queen nga birthday girl buwas nga hi Maring Louie. Time out muna ha mga seryosong balita. Oras na para han Barangay Kapamilya. Excited nga bubisita ngan marisyo han Barangay Kapamilya han ABS-CBN Tacloban, mapabata man o lagas. Damo nga maswerte an nakakarawat han bag-o nga school bags ngan school supplies. Nakaupod han TV Patrol reporters ngan MOR DJs an mga kapamilya han Barangay Cuare, Sabang ngan El Reposo. Aba, winner lang naman ini nga mga momshies ngan daddies ha pag-game nga kasya. Kon hira in kumasya ngan kinaya ha kasya, aba, diri namon kaya nga diri makumpleto an iyo Sabado nga waray an Barangay Kapamilya. Kaya naman, lumibot pa kami ha barangay han Upper Nolatula, kon diin damo nga papremyo an nadaugan kay may libre pa Zumba pa, kaupod an Lucky Z Crew. O, di ba, healthy ka na, may premyo ka pa. Kita-kits ngan bantayi kami kada Sabado ha iyo barangay. Ano la ko nasiring nga kita-kits. Uy, birthday ngay-an buwas. Happy birthday, Maring Louie. Ngan amo adto iton mga notisya nga aton nahikay ha aton mas ginpakusog nga pagpapatrol. Kutob buwas, damo nga salamat, maupay nga gab-i. Padayon kunta nga bendisyonan han Diyos an Sinirangan Visayas.